Hnub caij ntuj thaum uas Thoj Keeb lug, ces Thoj Keeb naj hnub mus ua teb ces muaj ib hnub muaj ib co noog, noog tuaj mus dlaa dlej ces noog mus dlaa dlej taag ces noog mus yos rua toj roob hauv peg lawm ces muab tis muab tw hle yaig ca. Ces ib hmos mus yos yos tsaus ntuj lug ces muab tis muab tw ntsaws rua huv lub cev ces yaa lawm hov ces muaj ib hnub ces Thoj Keeb has moog muab, tam tseeb yog le ntawd no kuv sim moog muab nwg cov tis cov tw zais saib no ces muab tug tis hab tw ntsuab ntsuab zais ca ces noog moog ib tsam ces noog rov qaab lug ces cov lawm ces muab tis muab tw ntsaws pis kag ces yaa lawm ces tshuav tug hov ces tug hov tas, Thoj Keeb, koj muab kuv pov pheej lawm ces cia li muab pov pheej lug rau kuv es kuv coj moog, kuv txawm mus tsev. Kuv tsis muab na, kawg koj yeej los yog ua kuv puj kuv sev xwb las, kuv tsis muab. Thoj Keeb, koj lam has los has tag na, yog koj has tag tag ces kuv ua txuj ua ci koj saib na lauj, ua txawm ua las. Ces Thoj Keeb xub, noog xub hlo luaj nkaus thaum puj qab ces Thoj Keeb has tas, zoo li ko xwb kuv tsis ntshai. Xub hlo luaj nkaus tug nom maum npau ces Thoj Keeb, yawg luaj ko xwb kuv tsis ntshai. Ces xub hlo luaj nkaus tus nam txiv nyuj ces Thoj Keeb, yawg luaj ko xwb kuv tsis ntshai. Ces xub hlo luaj nkaus lub txhaab lug ces Thoj Keeb ntshai. Thoj Keeb muab tis muab tw ua nta rua ces noog ntsaws kag rua huv ces noog yaa lawm ces hnub qaab rov tuaj li qub thab tam tseeb, ntshai yog kuv muab tau, yog puab nkauj nyab los puab puj puab sev paub xam ua li ntawd tam tseeb hnub no kuv sim muab tug tis tw dlawb dlawb zais saib. No ces Thoj Keeb muab tug tis tw dlawb dlawb zais ca ces ib tsam noog mus yos noj lug ces cov muab tis muab tw ntsaws taag cov yaa ces tshuav tug ntawd ces tas, Thoj Keeb, koj yuav muab kuv pov pheej lug rau kuv los tsis tau? Yog koj tsis muab ces kuv ua txuj ua ci koj saib ntag las Thoj Keeb. Ua txawm ua xwb las, kawg koj yeej ua kuv quas puj kiag xwb mas. Ces nwg ca le xub hlo luaj puj qab ces Thoj Keeb, luaj li ko xwb kuv tsis ntshai. Xub hlo luaj npau, Thoj Keeb koj puas ntshai? Kuv tsis ntshai. Xub hlo yau zog lauj ces ne, koj ces ua kuv quas puj kiag zaj no xwb las no ces cas yog yawm xeev txwj laug ntxhais nkauj ntxawm no lauj ces Thoj Keeb yuav coj lug ua quas puj ces muaj ib hnub ces Thoj Keeb naj hnub naj hnub mus ua luam lauj ces muaj ib hnub ces huab tais pem ceeb tsheej tuaj mus ua luam lauj, tuaj moog ces tuaj txug ntawm Thoj Keeb lub tsev ces tas, Ntxawm. Ces Thoj Keeb yeej tas, Ntxawm na, Moob tuaj los koj tsis yoom teb, tuaj hu los koj tsis txhob teb, Suav tuaj los hu koj txhob teb no. Ces hnub ntawd ces Ntxawm txawm cia li teb ces huab tais ceeb tsheej tas, Ntxawm, koj nqa koj muab laub ib tshob dlej tuaj rau kuv haus, nqhis dlej dlhau. Ces Ntxawm tsis laub, laub tuaj kuv mam muab kub rau koj. Laub hlo ib tshob dlej moog rau haus ces nws muab hlo lub qai kub rau huv. Ces Ntxawm, nws muab haus kag taag nws muab kag lub qai kub rau huv ces Ntxawm lug ces Ntxawm rov qaab laub khob tuaj kuv haus, laub ib tshob tuaj kuv haus thab. Laub hlo ib tshob moog ces nws muab hlo tau dlaim tab kub coj lug rau ces nws tas, Ntxawm, koj kheev ces thov es kuv ua koj ib zaj no. Ces Ntxawm, cas peem tau dlaim tab kub ces xwb peem no ne. Ces Ntxawm has cas rua huab tais pem ceeb tsheej ua ces phua dis ua txaaj ces Thoj Keeb nkoj nrov ntwg lug tsaws nkaus nraag tshaav puav ces Ntxawm, Ntxawm, qheb qhov rooj, qheb qhov rooj, tsis teb. Ces ya ntxag txug ncua qhov rooj, ncaws taws qhov rooj qheb hlo ces moog nkaag plawg saib no ub Ntxawm ob tug cav tsim ua li ntawd ces Thoj Keeb yeej hais ib lus rov hlo lawm thab. Rov hlo moog nqa cov khoom lug taag ces Yawm Suav huab tais pem ceeb tsheej tawm lawm. Ces Thoj Keeb kuj tsis hais ib lus li, Kaav Chawj yeej tsis hais ib lus. Ces muaj ib hnub Thoj Keeb naj hnub mus ua luam ces muaj ib hnub ces Thoj Keeb niam txawm seev ntawd, Ab, huab tais pem ceeb tsheej ua yuav ua rog tuaj tua Thoj Keeb es yuav txeeb Ntxawm mus ua quas puj. Ces Ntxawm niam txawm nyob tsis tau ces txawm tas, Ab, caag thaum peb tsis tau yuav peb tug nyab hov, luag tsis ua rog tuaj tua peb, ua li cas ib yam no peb yuav peb tug nyab ntawd puab txwm ua rog tuaj tua peb thab? Ces Ntxawm hnov lauj, ces Ntxawm has tas, Yog li no, yog mej tsis tau kuv no ces yog kuv phem dlhau tag, es luag xav li ua rog tuaj tua rua mej ces has li no na, hnub no ces kuv yuav rov moog kuv nam kuv txiv, kuv muab ib lub qais kub rua koj, Thoj Keeb lug no ces koj muab lub qais kub rua Thoj Keeb, Thoj Keeb tsis tim lawv kuv qaab no na. Es kuv moog lawm ces ntuj xaab xeeb teb xaab xais tom ntej saab kaav theej nquag tom qaab saab kaav theej tsub. Es Thoj Keeb tsis tim lawv kuv qaab no, tsam ib ntsis ces Thoj Keeb khuam ntuv ib ntas ntuj no na. Ces Ntxawm txawm cia li muab tis muab tw nyiag tau tis nyiag tau tw ces Ntxawm cia li yaa lawm lauj. Ces muab ib lub qais kub rua Ntxawm nam ca ces Thoj Keeb mus ua luam ces nqoj nrov ntwg lug tsaws nkaus nraag tshav puam ces tsis ua li txhua zag lauj, ces hu ces Ntxawm yuav tuaj mus nrug nraim khoom. Yog hov ces Ntxawm tseem tuaj mus nrug nraim khoom lauj, ces hu Ntxawm tsis hnov ces ncaws taw qhov rooj qheb hlo lug txug ncua saib zoj tom txaaj ncaag pawv ces nug Ntxawm nam tas, Nam, Ntxawm ne? Yawg tub Thoj Keeb, kuv nyob tsis tau, kuv has tas ua li caag txhua naj txhua xyoo peb tsis tau peb tug nyab hov luag tsis ua rog tuaj tua peb, li caag peb has tau peb tug nyab hov luag tsis ua rog tuaj tua peb no. Nyab tas yog tim nyab no, nyab lawm os, nyab tsis mus nyab neej nyab tsav nyab nam nyab txiv lawm, nyab muab tau ib lub qais kub no rua koj es kuv koj xob lawv qaab. Nyab moog lawm ces tom ntej saab kaav theej nqug tom qaab saab kaav theej tsub, ces koj xob lawv qaab. Ces Thoj Keeb tas, Yog li no muab lug rua kuv saib no. Ces Ntxawm moog ces Ntxawm moog muab txug ncua rua Nyuj Vaab Tuam Teem ces Ntxawm muab ib lub qais kub rua Nyuj Vaab Tuam Teem. Nyuj Vaab Tuam Teem na, yog Thoj Keeb tsis lawv kuv qaab los tseg, yog Thoj Keeb lawv kuv qaab ces Thoj Keeb tuaj txug koj muab lub qais kub no rua Thoj Keeb, Thoj Keeb rov qaab kuv moog, kuv neej kuv tsaav kuv nam kuv txiv tom ntej ntuj xaab xeeb teb xaab xais saab kaav theej nqug saab kaav theej tsub, Thoj Keeb tsis tim tuaj. Tsam ib ntsis ces Thoj Keeb saab kaav theej tsub, Thoj Keeb dlais ntuv ib ntas ntuj no na. Ntxawm has moog txug rua Nyuj Vaab Yim Teem ces Ntxawm muab Ntxawm dlaim tab rua Nyuj Vaab Yim Teem ca ces Ntxawm has tas, Nyuj Vaab Yim Teem, hnub no kuv moog kuv neej kuv tsaav ces kuv muab ib dlaim tab kub no rua koj ca. Muaj ib hnub twg Thoj Keeb tsis lawv kuv qaab los tseg, Thoj Keeb lawv kuv qaab tuaj txug no ces koj muab dlaim tab kub no rua Thoj Keeb, Thoj Keeb rov qaab tsis tim lawv kuv qaab no na. Kuv moog kuv neej kuv tsaav tom ntej ntuj xaab xeeb teb xaab xais tom ntej ces saab kaav theej nqug tom qaab saab kaav theej tsub tsis tim lawv kuv qaab, tsam ib ntsis Thoj Keeb dlais ntuv ib ntas ntuj no na. No ces Thoj Keeb lug txug ces Thoj Keeb nam has li ntawd ces Thoj Keeb has kuas nwg nam no muab lub qais kub rua nwg no ces muab hlo qais kub rua nwg ces Thoj Keeb peb nplawg ntaaj yaa plawg tsaws nkaus Nyuj Vaab Tuam Teem ces Nyuj Vaab Tuam Teem tas, Thoj Keeb, koj yuav tuaj moog dlaab tsi? Kuv yuav lawv Ntxawm qaab. Ces Thoj Keeb, koj tsis tim lawv Ntxawm qaab, Ntxawm muab lub qais kub rua kuv no es koj tuaj txug no ces koj tsis lawv Ntxawm qaab los tseg, lawv Ntxawm qaab no ces muab lub qais kub rua koj es koj tsis tim lawv. Ntxawm moog ces tom ntej ntuj xaab xeeb teb xaab xaws saab kaav theej nqug tom qaab saab kaav theej tsub, koj tsis tim moog tsam ces ib ntsis ces koj saab kaav theej tsub koj, koj dlais ntuv ib ntas ntuj, peg teb los tsis cuag peg ntuj los tsis cuag no. No ces Thoj Keeb has tas, Yog li no muab lub qai kub lug rua kuv soj. Muab kag lub qai kub lug rua Thoj Keeb ces Thoj Keeb tas, Nyob na, Nyuj Vaab tuam tes na, kuv lawv ntawm qaab. No ces Nyuj Vaab tuam, Thoj Keeb peb nplawg ntaaj yaa plawg tsaws nkaus Nyuj Vaab yim teem ces Thoj Keeb moog txug ncua Nyuj Vaab yim teem ces Ntxawm tub tso nam hluas ntshis ua tuaj nyob rua Nyuj Vaab yim teem tog lawm os. Ces yog Ntxawm moog txug Nyuj Vaab, Thoj Keeb txug Nyuj Vaab yim teem no ces kuas nam hluas ntshis ua ntawd nrug Thoj Keeb lug mus ua neeg nplaj teb na. Ces Thoj Keeb ntawd los nwg kuj yog ib tug huab tais Thoj Keeb nyob nplaj teb hab os ces Nyuj Vaab yim teem tas, Huab tais Thoj Keeb nplaj teb, koj yuav tuaj moog dlaab tsi? Nub nuav kuv lawv Ntxawm qaab. Ntxawm tuaj lawm, kuv lawv Ntxawm qaab moog, Ntxawm moog Ntxawm neej Ntxawm tsaav lawm kuv lawv qaab no ces Nyuj Vaab yim teem tas, Huab tais Thoj Keeb, koj tsi tim lawv qaab. Ntxawm tuaj txug hov ntawm no, Ntxawm muab dlaim tab kub rua kuv, kuas koj tsi lawv Ntxawm qaab los ceg lawv Ntxawm qaab ces muab dlaim tab kub rua koj, koj cia li rov qaab. Tom ntej los saab kaav theej nqug, tom qaab los saab kaav theej rub, koj tsi tim moog, tsam ces koj dlai nrug ib ntaag ntuj no ces Thoj Keeb has tas, Yog li no muab lug rua kuv soj. Muab kag rua Thoj Keeb ces Thoj Keeb has tas, Nyob na, Nyuj Vaab yim teem kuv moog na, tsi tim moog tag tag. Nam hluas ntshis ua tas, Thoj Keeb, Ntxawm yeej tso kuv tuaj nyob ntawm no, koj tuaj ces kuv nrug koj moog ib mus ua neej nplaj teb no na, koj tsi tim moog. Thoj Keeb npau taws, Thoj Keeb ntsig nphau nrog ua tau cuaj lub roob vij nkaus Nyuj Vaab yim teem lub zog zoo zoo ces Ntxawm xuas ntxuam tooj ntxuam vos, Thoj Keeb sawv nyob ntxuam vawv soj, Thoj Keeb sawv zawv nyob li qub. Ces rov qaab, Thoj Keeb rov qaab ntsig nphau nrog ua tau cuaj lub roob, cuaj lub laaj roob vij nkaus Nyuj Vaab yim teem lub zog zoo zoo thab ces Ntxawm rov qaab xuas ntxuam tooj ntxuam li vos ces Thoj Keeb sawv nyob thab ces nam hluas ntshis ua tas, Txiv laug Thoj Keeb, kuv has zoo rua koj na, cas koj yuav pluav sav taag npaum ko rua kuv? Yog li ko ces has no na, yog cuaj los koj yuav lawv qaab, kaum koj yuav lawv qaab ces saib Nyuj Vaab yim teem has li cas ces Nyuj Vaab yim teem tas, Thoj Keeb, koj pluav sav npaum ko ces has no koj lawm, koj moog rua huab tais Ntseg Choo teb chaws saib saib, huab tais Ntseg Choo puas qha koj kev moog no ces Thoj Keeb tas li peb nplawg ntaaj yaa plawg rua huab tais Ntseg Choo teb chaws ces huab tais Ntseg Choo tas, Huab tais Thoj Keeb, koj tuaj moog dlaab tsi? Nub no kuv quas puj moog neej moog tsaav lawm kuv lawv tuaj moog. Kuv tuaj ntawm koj teb chaws no koj qha kuv kev moog no. Yog li ko los tau kawg, tiam sis cas kuv naav lub tsho kuv li mam coj koj, kuv li aub koj ib nce pob tsuas no moog, es kuv li qha koj na, koj moog rua huab tais Qaav Kaws teb chaws, es puab li qha koj moog no ces huab tais Ntseg Choo naav lub tsho dlawb dlawb ces aub Thoj Keeb ib nce nram pob tsuas dlawb paug dlawb paug rua pub saum hauv tsuas ces tuaj puag saud ces pum kag rua huab tais Qaav Kaws teb chaws ces tas, Huab tais Thoj Keeb, koj moog ces koj moog tsaws nkaus rua puag huab tais Thoj Keeb, huab tais Qaav Kaws teb chaws, huab tais Qaav Kaws qha koj kev moog nawb. Ua li ua li no ces Thoj Keeb tas, Nyob na, huab tais Ntseg Choo, kuv lawm no ces peb nplawg ntaaj yaa plawg tsaws nkaus huab tais Qaav Kaws teb chaws ces moog txug ncua ces huab tais Qaav Kaws tas, Huab tais Thoj Keeb, es koj yuav tuaj moog dlaab tsi? Vim chij yog kuv Ntxawm moog Ntxawm neej Ntxawm caav lawm kuv lawv Ntxawm qaab, kuv tsi paub kev moog na, kuv xaav li tuaj rua koj teb chaws no, koj qha kuv kev moog. Yog li ko mas tau kawg, huab tais Thoj Keeb, koj paam xeeb yog ib tug huab tais Thoj Keeb nyob nplaj teb, kaav taag nrho nplaj teb es kuv has rua koj, koj sim peb nplawg ntaaj saib tug ntoo ntawd puas txaij peb kaab os. Ces Thoj Keeb peb nplawg ntaaj txaij peb kaab, yog li no koj sim peb nplawg ntaaj quas pluj soj. peb nplawg ntaag pluj taag, tau na, tau, koj moog tau. Ces ua zaub ua mov rua Thoj Keeb noj rau rau ces tsaus ntuj cov noog yaaj qaws yaaj lug moog pw lug ces yawg huab tais qaav kaws cov noog ces yaaj lug pw tus ntoo hov sau ntsis ces pw puv nkaus cov ceg hov ces has tas, huab tais Thoj Keeb chim no ces koj nce moog na, koj nce tus ntoo hov rua sau, koj moog xuas yog tug twg, yog kaug taw luaj nkaus dlauj cug ho kaav taw luaj nkaus kawm rov ces koj nce moog rua sau txhais kauj tig. Es koj muab ntaaj tsheb kuas txaus koj nyob, taag kis kuv cov naag cov noog yuav moog puab tuaj ua tshoob na, yog yawm xub laug tug tub tuaj moog yuav na, puab tuaj ua tshoob. Koj cia li tuaj moog, koj cia li moog ces pig kig kuv cov noog ntawd yuav moog noj nyuj nyuj no na. Koj nrug kuv cov noog moog, ua le ua le. Ces Thoj Keeb tsaus ntuj ces tsaus ntuj ib chim ces Thoj Keeb mam nce tus ntoo hov moog rua puag sau ces xuas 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 moog ces cav ib tug kaug taw luaj nkaus dlauj cug phab ho kaav taw tsis tshua luaj kawm rov ces Thoj Keeb moog tsheb tsheb sau txhais kauj tig ces moog nyob sau ces ib chim ces qab quas thawj tsis thaum 3 moos ces tug lauv noog mas yog tug luj tshaaj plawg tus nyob sau ntswg kag ua ces tug lauv tas cov nyuas ntswg tij ntswg tw zoo zoo nawb. Cas ntsis muaj tuv nyob rau huv yug tej kauj tias laaj tes moog txug os. Ces tug kws Thoj Keeb nce ntawd yog tug puj ces txawm teb ua le, tom tseeb tug sau ntej thaam lug laug zog thab. Ces Thoj Keeb nce moog txug tug sau xuas no, ub, kaav taw luaj nkaus kawm rov tag lug, kaug taw luaj nkaus dlauj cug tag. Ces Thoj Keeb mam nce moog rua sau txhais kauj tig ces mam moog xuas ntaaj tsheb tsheb txaus nkaus Thoj Keeb nyob ces Thoj Keeb nyob huv ces ib chim ces qab quas txhub ntawv ntsoog ces noog has no lais, cov me nyuam mej kav tsij ntswg tij ntswg tw zoo nawb, tsam ntsis muaj Moob muaj Tuv nyob rua huv yug ib lub cev yaa tsis taug lawm. Ces sawv dlawg ntswg tag, puj noog thaub qhov tsis ntswg los, yog txhua taag kis naj taag kis ntswg nyam muab lab nkeeg nkeeg ntswg pum chawj. Ces kaaj ntug pum kev dlawb vog lug ces moog lug, moog ces nrov ntwg lawm ces cov nyuas mej moog yos lawm hauv laaj hauv roob wb ces ib moog noj cov nyuv nyuj nyuv twm puab tuaj yuav ntxawm puab tseev lawm no ces ob tug yaa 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 moog ces nam noog lauv noog hov tsis Thoj Keeb thab ces yaa tsis taug, yaa qeeb qeeb, nam puj yaa yaa rov lug tog, yaa yaa rov lug tog, nam lauv yaa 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 moog tsaws nkaus nraag ntug laj ces tuab nchu ces Thoj Keeb poob tawv ces, ne koj nam, koj txwv kuv tub haj tas kuv koj ntswg tij ntswg tw tab tsam muaj Moob no txawm yog zoo li ko koj txhais tuaj tsis taug, kuv haj li rov lug tog koj, rov lug tog koj taag li wb tuaj ib tag kis taav no ne mam tuaj txug. Ces cia li kawg kag muab nim ua zaub a. Koj nam, xob tsawm has li ko, tsam ntsis ces luag has muaj kaam ceev ne, yuav tsum noog ntawd me. Ces noog tas yog li no koj yog leej twg, has muaj hauj lwm dlaab tsi, noog noog li ntawd ces Thoj Keeb has tas, thov zaam txim nawb, hu hlo tas kuv no ces kuv quas puj tsis tuaj moog rua neej rua tsaav lawm. Kuv has li tuaj rua huab tais qaav kaws teb chaws kom nce lug koj thauj kuv, kuv tuaj no. Yog li ko ces zoo na, puab yeej tuaj ua tshoob lawm ntag ces tas li no rua koj thov, thov koj, koj has ntshav nqaj rua ib noj tsaiv tau kawg. Thoj Keeb hov peb nplawg ntaaj ces quav naag quav noog npua teb dlais ua dlha ntoo ntwg lug ces ob nam nug noj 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 tsis yeej, nug los thov lub toj khib txaus theej lug, ces koj kawg cag cia li moog lug tam sim no ces puab tuaj kwv dlej moog rua ntxawm dlaa yuav moog ntaag no lauj. Ces Thoj Keeb yaa ntxag mus txug ncua nraag tug dlej, tug cav dlej ces Thoj Keeb mus nyob hov ces ib tug nyuag ntxhais ntxawm tug tais hlua dlha dlha tuaj kwv dlej ces kwv muaj rau leej twg kwv tua ntxawm, yog muab kuv cug tsis kheev. Ces cug puv ces ob kauj ruam Thoj Keeb twb nyiam nqaim taws qaug ntawm dlej nchuav tag, ne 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 kuv twb kom muab kuv cug no ne. Muab kiag cug rua, muab kiag rab qais kub tso plhuav rua, kwv moog tseev kua ntxawm cug pab twg, kua ntxawm cug teg laub rua ntxawm no na. Kwv hlo mus txug ncua, ntxawm koj cug teg kuv laub koj no. Ces cug, ntxawm cug los teg laub nthav poob thawv lub qais kub rua huv ntxawm txhais teg. Ntxawm kiag kub kub tseem rov hlo mus kwv, rov hlo tuaj txug ncua. Ces Thoj Keeb muab lug rua kuv cug thab, muab hlo rua Thoj Keeb cug, Thoj Keeb tso plhuav lub qais kub rua, kwv hlo mus txug ncua. Ntxawm, ntxawm koj rov qaab cug teg kuv laub no, cug kiag teg laub nthav lub qais kub poob tawv thab. Ces ntxawm paub tas Thoj Keeb tuaj lawm los lawm ces ntxawm xav kiag kiag kub kuv teg hnyiv kiag kiag rov qaab mus kwv, rov hlo tuaj txug Thoj Keeb los muab lug kuv cug. Muab cug kiag puv nkaus ces Thoj Keeb zaj no na, muab kiag tab kub ncaws nkaus, zaj no tseev kua ntxawm cug pab twg koj li laub no na. Yaa ntxag mus txug ncua, ntxawm koj cug pab twg kuv laub no, tig los pab laub kiag tes tab kub vaj nkaus tag lauj. Ces kub kuv teg hnyiv ces cas kuv moog no ces ntxawm dlha yaa ntxag tuaj txug ncua ces ntxawm has saab, Thoj Keeb feem rua saab, has saab feem rua saab tsis teb li lauj. Ces has has ces Thoj Keeb tsis teb ces paub paub tas Thoj Keeb tuaj txug lawm no ces yawm Xub Laug tug tub tsis lawm lauj, tsis lawm ces paub paub tas Thoj Keeb mus txug lawm ces yuav tsum nyuaj ces Thoj Keeb tsis teb li lauj. Ces ntxawm cas pes ntxag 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 coj Thoj Keeb mus ces Thoj Keeb chim li chim ces Thoj Keeb ua ntsis nphau nrog yawm huab tais lub zog ua tau cuaj lub nqaj roob vim zoo zoo ces ntxawm mam xuav ntxuam tooj ntxuam hlau ntxuam li vas Thoj Keeb sawv nyob nyob li qub ces rov qaab ntsis nphau nrog thab ces ua tau cuaj lub roob vim nkaus thab ces tas tseeb, koj no koj txhob kuv yuav phem, koj tsis ua li koj rau kuv thab no ces rov qaab Thoj Keeb rov qaab ntsis nphau nrog peb zaj nkaus li ntawd lauj ces yawm huab tais lub zog vim nkaus peb txheej zoo zoo, cuaj txheej zoo zoo thab ces ntxawm tas tseeb koj heev theej heev, koj pluav sav tag npaum ko no kuv sim ua thab no ces huab tais ntxawm vauv ua xwb kuv tub ntshai theem lawm, koj haj tsis yuav ua thab tsum kiag ntag vauv tuaj txug lawm ces ca le txu dlej txu cawv ca le nrug vauv moog ua neej nplaj teb xwb no ces xav le txu dlej txu cawv ces noj tshoob haus cawv peb hnub peb hmos ces noj taag ces Thoj Keeb hab ntxawm ob tug mam lug lug, lug txug txug rua nyuj vaab yim tes ces phim nyaav tsis tuaj yuav ntxawm, tuaj yuav nam hluas ntswv ua lawm thab lug ces Thoj Keeb has tas, ntxawm koj nyob rua nyuj vaab yim tes no kuv yuav lawm hnyav teb, kuv yuav moog coj nam hluas ntswv ua lug moog ua nam yau lawm es koj nyob nuav tog. Ces ntxawm nyob nyuj vaab yim tes ces ua hnyav teb no mas phim nyaav no mas heev tshaj plawg li, tig moog tua los tsis tau ces Thoj Keeb xav le peb nplawg ntaaj yaa plawg tsaws nkaus rua phim nyaav teb chaws ces moog txug ncua tom ntug zog ces paub tas Thoj Keeb tuaj lawm na, kav tswj kaas no ces Thoj Keeb txa kag ib tug yawg Suav laug laug ncaaj nraim moog txug ncua, kiag kiag Thoj Keeb tuaj lawm kiag kiag muab mej cov phom lug rua kuv. Tus Thoj Keeb ho tawv teem heev ces ntxag kag tau nyav peb kaab phom thab lug ces nqa hlo lawm thab ces tuaj plag ces paub tas Thoj Keeb tuaj lawm kiag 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 Thoj, tuaj muab phom rua mej lawm ne. Hnub no ces peb yuav tuag lauj, muab phom rua Thoj Keeb taag thaum no peb mus tau, hnub no ces peb tuag lauj no ces Thoj Keeb nrug nyav sib tua ces tua tua ces nyav tuag taag ces Thoj Keeb yeej plawg ces Thoj Keeb txeeb kag tau nam hluas ntswv ua tes rov qaab yaa plawg tsaws nkaus rov qaab rua nyuj vaab yim tes ces le mam coj ntxawm hab nam hluas ntswv ua tug lug, ib tug ua nam hlub ib tug ua nam yau lug nyob rua nplaj teb ces lug ua huab tais kaav nplaj teb ces muaj ib hnub lug ces huab tais pem ceeb tsheej os, luag ua rog tuaj, luag nchuav txhaab nyaj txhaab kub, ntaus ruv ntaus rog tuaj moog txeeb huab tais Thoj Keeb lub teb chaws no lug ces luag tuaj nchuav txhaab nyaj txhaab kub ua tub ruv tub rog ces tuaj cuaj txheeb yua lam tuaj moog ntaus rua Thoj Keeb lub teb chaws no lug ces Thoj Keeb nam txiv pej xeem ces tuag ua pawg ua lug ces tuaj txug ces Thoj Keeb xav le peb npleeg ntaaj ces tub ruv tub rog tuag tuaj noob ntsho, tuaj ti nkaus qaab ntuj hauv ntuj ces tub ruv tub rog tuag tuaj noob ntsho ces tseg tuaj tug nkaus. Ces koj rov qaab moog has rua huab tais pem ceeb tsheej lawm, yog xaav tuag no ces tuaj, yog tsi xaav tuag no ces tsuj, tsuj kag xwb no. Ces xav le moog ces moog txug ces huab tais pem ceeb tsheej tseem tsev tas, mej cov neeg ko no tsim moog tua tsi tau tug huab tais Thoj Keeb ntawd thab, mej has tsim tua taag thab, tseem tawv theem. Ywg, kuv ces yog huab tais Thoj Keeb tsi ca sav ces kuv lug tsi txug, tab sis nwg ca sav kom kuv lug qha rua koj xwb. Hnub no ces koj yuav moog los moog, kuv tsi moog hlo. Ces huab tais pem ceeb tsheej mam ntshai lawm ces mam ntshai ces Thoj Keeb xav le lug ua huab tais lug kaav rua nplaj teb, lug noj teb kaav chaw lug kaav rua peb nplaj teb ntawm no peb leej neeg no naj nub no ces lub noob neej ces yog Thoj Keeb thaum uas tsim lug moog peb xav le zoo le nuav los mas, huab tais no ces zoo nuav nawb.